Inuiaqatigiit nutaaliaasumik ingerlasut tamarmik innaallagiaq isumalluutigaat. Minnerunngitsumi maani Issittumi avannarlermi sivisuumik taarlunilu qiianartumik ukiuusartumi inuusugut. Illoqarfivut ukiorpassuarni innaallagissiorfinnit dieselitortunit sarfalersugaasimapput. Kisianni uulia arlaanni nunguttussaavoq. Aamma uulia sukuluiarneqanngitsoq 1973 kingorna akitsoriartupiloorsimavoq. Ilaqutariit ataasiakkaat inuuniarnerminni aningaasartuutaat tamatuma nassataanik qaffakkiartorput. Aamma suliffeqarfiutitta suliffiutittalu ingerlannerat aningaasartornarsiartuinnarpoq. Taamaaginnaruni tamanna unammillersinnaanitsinnut akornutaalissaaq. Taamaattumik pisortat uuliap akisuup taartigisinnaasaanik nassaarsiortariaqalersimapput. Tassaqalu erngup nukinganit naleqqunnerusoqarpa? Sermersuup sinaata aattarnera nunatsinnilu taserpassuit qatsissumiittut nukissiuutissatut sillimmataasinnaanera qangali ilisimaarineqarpoq. Taamaattumik pisortat 1973 kingorna nunatsinni tamani tamaani erngup nukinga atorlugu innaallagissiorfiliaasinnaasunik misissueqqissaalersimapput. Misissueqqaarnerillu sivisunaarnartarput aamma illoqarfiit tamarmik tatsinut naleqquttunut qanittumiinngillat. Kisianniuna erngup nukinga atorlugu innaallagissiorfiliorneq aningaasartornartoq. Akerlianilli ingerlanneranut aningaasartuutit ikittuinnaapput. Tassalu mingutsitsinngiusavittarluni. Erngup nukinga atorlugu innaallagissiorfiit minguitsumik akikitsumillu nukissiortarput. Aamma nunarsuup kiatsikkiartorneranut ilangaaqqutaanatik. Utoqqarmiut Kangerluarsunnguanni innaallagissiorfik 1993-imi atoqqaarfissiorneqarpoq illoqarfitta pingaarnersaannut alliartulertoqisumut Nuummut iluaqutaalerluni. Tasiilaq 2004-mi malinnaavoq. Tassalu massakkut Kujataani illoqarfiit marluk Narsaq Qaqortorlu tullinnguupput. Aallakaatitami uani erngup nukinga atorlugu innaallagissiorfik qanoq sananeqartartoq malinnaaffigissavarput. Nunatsinni qorlortut imeqarnersaasa ilaat qorlortorsuaq tatsimit aamma taamak atilimmit kuuttuuvoq. Qorlortorsuaq Amitsorsuarmit kilometerinik marluinnarnik ungasitsigisumiippoq. Umiarsuit angigaluartut kangerlummut pulasinnaapput. Suli sanaartortoqarsinnaalersinnagu teknikerit tamaani nunap ilusaa, nunap imeqassusia, nunallu sananeqaatai ukiuni arlalinni misissugaraat. Paasinarsivoq kuuk tatsillu qatsissusia nukimmik Narsap Qaqortullu innaallagissamik kiammillu pilersornissaannut naammattorsuarmik pissarsiviusinnaasoq. Namminersornerullutik Oqartussat Nukissiornikkut Ingerlatseqatigiiffiat Nukissiorfiit Misissueqqaarnermi paasisat tunngavigalugit sanaartornissamut sukumiisumik pilersaarusiorput. Taannalu suliarinnittussarsiuunneqarpoq. Energikonsortiat nunani avannarlerni suliffiit immikkut ittunik suliaqartartut sisamat kattuffiat suliassartai tamaasa suliarissallugit sulisussarsiuussinermi toqqagaavoq. Erngup nukinga atorlugu innaallagissiorfik makkuninnga atortoqartarpoq. Sapusiaq. Sullulitsigut erngup kuuffia qajannaatsuliaq. Kaavittut turbiinit aamma sarfaliuutit generatorit. Taavalu silaannakkut napparutitigut kabilit. Sapusiornikkut siunertaavoq tatsip imartunerulersinnissaa, taamalu sialuttut aputitullu nakkaasup aattartullu ukiup kaajallakkiartornerani allanngorartuartup kuutsinneqartup millivallaartuunnginnissaa. Sanaartugassaq taama angitigalunilu pisariutigisoq aallartitsinnagu attaveqaatit aaqqeqqaartariaqarput. Sanaartornermut atortussat, maskiinat inuillu sanaartorfissamut kinguaattoornani ingerlanneqarsinnaasariaqarput. Angallatit, umiarsuit qulimiguullit biilillu aqqusineqanngitsukkoorsinnaasut assartuutigineqarput. Tulatsiartarfiit, talittarfik containerillu teknikerit 50-it najugaqarfissaat pilersinneqarput. Qorlortup naqqani nunangaatsiarsuaq sannaveqarfissaq allaffeqarfissaq atortussaasivissarlu sukuiarneqarpoq. Aamma aqqusineq ujaraaqqani qalligaq kangerluup qinnguaniit tatsip aariaanut 120 meterinik qatsitsigisumiittumut atasussaq sananeqartariaqarpoq. Sanaartornissaq sivikillisarniarlugu pilersuutillu atorluaqqissaarumallugit sanaartugassap immikkoortui tamaasa ataatsikkut ingerlanneqarput. Sulisussat Atlantikup avannaanit tamarmit Polenimillu aggersuupput, nunatsinneersulli amerlavallaanngillat. Sapusiorsinnaajumalluni tatsip ernga ilanngarterivittut ikerisaliakkut kuutsillugu apparteqqaartariaqarpoq. Sanaartorfiusussaq paqqertinneqarmat sanaartorneq 2005-imi upernaakkut aallartippoq. Sapusiassaq Saattukujooq betonimik sanaaq 14-inik ajagutaqartussaq toqqarneqarsimavoq. Tamakku tamarmik betonimik saviminernik ninngoqutsersukkamik sananeqarput. Suliap annersaa ukiunera tamaat ingerlanneqarsinnaavoq. 2006-imi upernaakkut tatsip ernga ima apparsimatigaaq Salliaqutissamik ujaqqanik ujaraaqqanillu sapusiortoqarsinnaalerluni Ikerasaliaq ilanngarterivik matullugu ussissarneqarsinnaalerluni sapusiallu saalimasortaasa nunngutaat kuineqarsinnaalerluni. Sapusiaq naammassiniariarmat tatsip ernga qaffakkiartulerpoq, tatsillu timaa pukkinnerumaaq qarsullugu. Qorlortorsuup tasiani 40 meterinik ititigisukkut erngup soorlumi uffarfiup ikisimasarfiup kuuffiatut pissusilimmik aniaffilernissaa ajornanngilaq. Imeq tassanngaanniit sullukkut 250 meterinik takitigisukkoortillugu Sullulimmut qajannaatsuliamut ingerlatinneqassaaq. Imeq Sullulik sisaasoq aqqutigalugu turbininik kaavittoqarfimmut kuussuataassaaq. Erngup naqitsinerata kaavittut turbinit sukkasuumik kaavilersippai sarfaliullu generatori aqqutigalugu innaallagissiulersillugit. Imeq nukini tunniutereerlugu kuup aqqutaanut kooqqittarpoq siornatigutulli minguitsigaluni. Kuuk kangerlumut kuuppoq tamaani Eqalunnut sunniuteqarani. Sapusiorneq ilutigalugu suleqatigiikkuutaat immikkut ilisimalluartut arlaqartut nunami 230-nik napparusersuipput. Napparutit ineriikkat qulimiguulimmik timmissullugit toqqavissaannut piareersariikkanukaassorneqarput, Qaarsumilu qajannaarfinnut noqarusersorlugit qajannaarsorneqarlutik. Sakkukillisaavimmiit innaallagiaq kaapilit napparutitsigoortitat aqqutigalugit ingerlatinneqarpoq. Qorlortorsuarmiit Qaqortumut Narsamullu napparutitigut kaapilit silaannakkoortut 70 kilometeritut isoqartutigaat. Avalequserfimmi taaneqartumik taartumi sanasoqarpoq. Tassani innaallagiaq ingerlaartoq marlunnut avinneqarpoq. Aqqut ataaseq Qaqortumukarpoq, aappaalu Narsamut ingerlalluni. Innaallagissap aqqutaata kangerluit pingasut ikaartariaqarpai. Suliarinnittuusup tamatumani periaatsit assigiinngitsut marluk atorpai. Kangerlunni marlunni puttasut atorlugit kaapilit ikaarunneqarput. Tunulliarfimmili iluliaqartuaannartumi kaapilit assakaasut allunaasarsuarmi nylonimi oqitsunnguulluni ninngusoorujussuarmi nivingasut aqqutigalugit amoorneqarput. Kaapilit kangerluit ikaarlugit siaakkat tamarmik timmisartut navianartorsioqqunagit arsaasarsuarnik nalunaaqutsersorneqarput. Innaallagassap aqqutaa Qaqortukuluumi oqaluffikoq qallunaatsiaat nalaannit illukut ilivitsukaanersaat tunoqqutsiarlugu ingerlavoq. Tamaani oqaluttuarisaanitsinnut attuumassutillit akornusermanagit Kalaallit Nunaata Katersugaasivia suleqatigalugu Innaallagassap aqqutai kilometerinik marlunnik isorartussusilimmi nunamut assaanneqarput. Innaallagassiorfiliaq atorneqalivitsinnani akornuteqanngitsumik sapaatip akunnerini pingasuni ingerlasimasussaavoq. Innaallagassiorfiit dieselitortut sillimmataaginnalissapput sarfaaruttuussagaluarpat aallartiinnariaallutik. Innaallagassiorfiliap sarfaliorsinnaassusia ukiumut 29 gigawatt-tiiminik annertussusilik illoqarfiit marluk pineqartut ukiuni tullerni 20-ni sarfalersorneqarnissaannut naammattussaavoq. Illoqarfinni taakkunani neriuutigineqarpoq Innaallagassiorfik nioqqutissiornikkut ineriartornikkullu iluaqutaajumaartoq. Pisariaqalissagaluarpat Innaallagassiorfiliap sarfaliorsinnaassusia ilaneqarsinnaavoq kaavittuisa turbiinit pingatsernerisigut 40 gigawatt-tiiminik innaallagassiorsinnaalersillugit. Kisianni erngup nukinga atorlugu innaallagassiorfiliortiterneq tassunga killeqassanngilaq. Aamma illoqarfinni allani erngup nukinga atorlugu innaallagassiorfiliortoqarnissaanut tunngaviusussat pioreerput. Tassa inuttussuseq atuinerlu sanaartornissami aningaasartuutaasariaqartunut naapertuullutik. Sanaartugassat tamakku allanit salliutinniarlugit namminersornerullutik oqartussat aalajangereerput. Aamma aningaasat pisariaqartussat immikkoortinneqarput. Sisimiut tulliuppoq. Uulia akisooq sapinngisaq tamaat isumalluutigiunnaarniarlugu iliorniarneq tupinnanngilaq. Erngup nukinga siunissami nukissiuutissaammat qularutissaanngilaq. Aammalumi nunani tamalaani nioqqutissiorfissuit nukimmik atuinartut nunatsinni erngup nukinga iluaqutigalugu periarfissaatigut assut soqutigai. Taamaammat aamma nunatsinni amerlanerusut ilinniarfiutitsinni ilinniagassanik teknikkimut tunnganerusunik soqutiginninnissaat pisariaqarpoq. Nukissiuutit tungaatigut siunissami teknikkikkut angisuunik pissanganartunillu unammiorniagassaqarpugut. Uatsinnut inuiaqatigiinnut, pinngortitamut najukkatsinnut, nunarsuarmilu tamarmi aamarsuit pujuannik CO2-mik aniatitsinerup annikillinissaanut iluaqutaasussanik.